se parski mo an prezans bann informasion disturbing, highly disturbing. Yer matin, mo avoka finn inform mwa ki li finn resevwar enn let anonim e enn dokiman ki anexe avek sa let la. Mwa, se par rapor a enn advice du bureau du DPP a lapolis konsernan lanket dan mo ka. Mo finn gagn enn sesion travay avek mo avoka yer e zordi matin. E mo finn konklir ki nou bizin met sa informasion la dan domenn piblik. Apre analiz, nou pe konklir ki sa dokiman kapav sorti de plas. Swa li sorti dan biro DPP, ouswa li sorti dan lapolis. Mo finn bien soke avek bann informasion ki ena dan sa dokiman. Se enn dokiman ki biro DPP inn adres CP. Dan mo ka, mo ti size enn konplo, e kouma mo finn explik li a lapolis e a l'ICAC. E zordi, dapre sa dokiman la, enn ofisie biro DPP konklir ki si ICAC, pardon. E zordi, dapre sa dokiman la, enn ofisie biro DPP konklir ki si ICAC pa finn anket lor mo kes konplo, pou konn laverite dan mo faver, li enn abi de prosedir, ki vedir enn abuse of process, kler e net. Nou klerman anfas enn problem konstitisionel ki mo bann avoka pe etidie. Who form part of this conspiracy? This is the question. E lanket pa'nn fer. Ziska zordi pa'nn fer lanket. E la, mo'nn demann mo avoka, mo'nn donn li bann instriksion kler ki bizin ena enn lanket lor sa dokiman la e tou bann informasion ki ena ladan.